Yo, dari siko. Itu, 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 itu. Jalan, Ken. Ai, dah kateh. Wah, tunggu siko lah. Ko kateh lah. Ah, jadi dah. Yuk. Assalamualaikum sanak. Ah, yang iko next video di Limpucar Media. Apo carito kito, Linto punyo carito. Apo carito kito hari kini? Carito kito pawai di Nagari Tanjuang Bonai. Bako kito mancaliak pelepasannyo, kini kito akan manyaksikan arak-arakannyo. Ambo kini barado di Batu Togak, Jorong Kayu Marantiang, Nagari Tanjuang Bonai, Kecamatan Linto Buah Utara. Mari kito saksikan sama-sama kemeriahan pawai karnaval dalam rangka menyambut HUT RI yang ke-77 dari yang berada di Nagari Tanjuang Bonai. Tolong bantu ciek sanak, bagi yang belum subscribe, silakan subscribe channel ko dan bagikan ke dunsanak-dunsanak kito. Semoga channel ko dapat berkembang, dapat mengekspos Lintau, dan dapat dikenal di dunia. Terima kasih sanak, semoga kita sehat selalu. Selamat menyaksikan dari Limpucar Media. Jelas, Ibu. Ah. Alah. Labiah panek, eh. Ibu ko lamo lah tu lah. Ini sayurnya. Ah, mantap lah. Ah, tapisah jauah rombongan sana. Eh. Baliak SMP lah. Masa sedang mangkok-mangkok ada dua orang saya. Tahu dulu dia. Lamo ya. Bu Guru. Bu Guru saya gini ya. Ah, nonton apa ni? Hamzah. Lah bonek lo. Nah, semangat, dadah. Halo, Cik Lua. Ah, goyang lah, sek lo. Buka situ, ya. Ih, ha. Ah, tu, Bil. Goyang, Bil. Bonek tante, Bu. Lalu ke tante. Tante lalu ke. Tante tak berdaya, eh. Nak latih pawi. Nomor dah nak apa? Tak tolok dia segawa dari bawah. Ha, dadah Cik Lu. Ha. Iko nonton mah di Limpucer Media mah. Semangat, semangat. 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 Merdeka! Merdeka! Ah, tu ah. Balabi tanago tu. Alun lai. Ah, semangat, semangat. Merdeka. Merdeka. Nah, SMA zaman dulu deh. Nah, SMA zaman dulu ya. Anak SMA zaman dulu nih. Kalau yang tempat posko. Tobang lah ni hampir aja, ni hampir. Iko panek, masin ni panek. Di masin ni nanti. Masin ni panek. Dia mendaki dia. Ah, bendera, bendera. Barisan, barisan. Cepat, cepat. Malagu, malagu, ndak semangat. Lari, lari. Oh, ndak semangat lai dah. Ah, lokek lai, lokek lai. Oh, iko sia? Messi. Ah, Messi, mantap. Dak ado lah marapulai lah. Awak lah lah. Oh, pengen japuik marapulai. Nanti kami ka Yontiang. Jadi, kok dak ado marapulai awak lah. Ah, iya. Iya. Hop. Ubi tu lah, lah ubi ya. Tolong lai. Nak minum, nak minum, nak. Oh, ndeh ni ko, teh. Iyo, minum, aia putiah. Merdeka. Lapangan Mais. Ada sekolah di atas di TK, Kak. Ya, di atas. Itu di bawah tu, Kak. Ya. Itu nak tambah mobil. guru cantik ya. Dadah, Cik lo. Dadah. Semangat, semangat. Tokek lai. Tak ada dia, tak? Abih ya tu. Itu pisang makan lah, lai. Yo. Ah, lambaikanlah bendera ni, ah. Aduh, Pak Polisi! Eh, Angkatan Laut! Angkatan Laut, sini, sini! Wah, iko kanai rodi ah. Oh, Jepang Raya Asia. Ni. Lin Kucer Media, Pak. Live di Lin Kucer Media. Itulah jalan ya. Jalan. Sama apo ya, dek gancang lah, gancang lo, ada. Eh, ilah. Bu. Iyo. Halo, halo, Bandung. satu ah. Lin Pucer Media. Hah, dia? Lin Pucer Media. Ah, tu masuk tu. Ko live, Lin Pucer Media. Mayat, mayat. Onde mayat lah. Korban perang deh. Ko anak SMA tahun dulu ah. Ah, goyang, goyang. Payah nak daro jalan eh. Bukan tikus kantor, tapi pokoknyo kadang je. Korupsi, Pak. Korupsi, ya? Iko none-none, ya. Lagi, lagi. Lagu-lagu lah, 17 Agustus. Merdeka nusa dan bangsa. Dek. Yo, nak. Dek. Ko kanan, saya kanan, kanan. Ko kanan, ko kiri. Ah, bendera goyang. Bendera goyang. Eh, Pak Polisi lah, ya. Teleponnya, ya. Oh, lamo kau giang, lasak bona. Lasak tu lamo kau giang leh. Hai. Iyo nih, lah bonek, eh. Dah. Beko nonton di Limpucer Media ya. Limpucer Media. Limpucer Media. Nah. Eh, Pak. Murid SMP tempo dulu. Ah, Tek. Ya, Nak. Ya, Pak Kayu, ah. Lai. Weh, ko petinggi-petinggi Indonesia yo, siko, ah. Ah, B.J. Habibie, Jokowi. Ah, yo mantap, ah. Langgar kode etik. Langgar kode etik. Benda sudah elok tu, Fandi tu. Tidak usah boneka, buat jalan udah tahu. Nih, SMA nih ya. Yo, basawo sek, dadah sek lu, ha. Ah, ya. Ko YouTube, ah. Masuk YouTube, ah. Welcome to channel. Wah. Ko YouTube, ah. Ah. Iya. Nonton mereka. Nonton kami-kami. Ya, Lin Pucer Media. Kok bajalan? Tolong lah, lah, lah. Wah. Mari. Demikian sanak kito, arak-arakan pawai Nagari Tanjuang Monai yang berakhir di Kayu Marantiang. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.